Azul, azul i tal i ɣ-d-isellen, azul i yal win i ɣ-d-isellen, i ɣ-d-ittwalin di lweqt-agi-ni. Aql-aɣ srid, srid lakked gma-tneɣ Racid Ulebsir. Azul fell-ak a Dda Racid. Azul a gma, azul, azul, merḥba yes-wen akkit. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant imi d-terriḍ tubga-agi-ni. Tanemmirt, aḥuddu aḥunu fell-ak. Acu i ɣ-d-isemlalen ass-agi-ni, yeɛni, isemlal-aɣ-id tamettant n gma-tneɣ Yidir, anaẓur, anaẓur ameqqran, acennay ameqqran. Dda Racid, imi tesliḍ yewweḍ leɛfu Rebbi Ḥamid Cariat, Yidir, d acu d iḥulfan-inek a Dda Racid? Tamenzut d tasusmi, ggugmeɣ, tewwet-iyi tsusmi, ɛerqen-iyi lehdur, am akken d gma ameqqran, cwiṭ kan i s-yugar netta deg leɛmer, meḥsub akken i d-nekker deg Diyar Sɛada, deg Lezzayer, leɛwam-nni n 60. Akken i netturar, akken i nettali, i nettṣubbu deg les escaliers, netta yezdeɣ deg lbaṭima-nni, la tour n Diyar Sɛada, nekk yella ɛemmi dinna, akken i lliɣ qqareɣ deg lycée. Ihi nettemlil akkit dinna, tessemlal-aɣ-d tgiṭart. Ndawar, netta yessen ad ilɛeb giṭar, yella yiwen mmi-s ɛemmi daɣen yettekki, yettili deg la RTA, deg la radio, Xaled, atan mazal-it d lḥi, ixeddem daɣen la guitare. Ndewwir akk dinna d ilmeẓyen, nekkini lliɣ deg lycée, imawlan deg taddart i qqimen deg Zmalt, kada, ihi meḥsub ɣur-sen kan i ttiliɣ din. Gma, yettusemma d tagmat. Imi sliɣ yemmut, d acu ak-iniɣ, tejreḥ tasa-w, d ayagi zemreɣ ad t-id-iniɣ. Am win i ɣ-iwten s ujenwi, dayen, ẓeqfen lehdur. Fehmeɣ-k-id, fehmeɣ-k-id, a Dda Racid. Dda Racid, ṣafi, keččini, akken i d-tekkrem akk-nni d Yidir, meḥsub Yidir tessneḍ-t, ama ahat uqbel ad yili d acennay? Qbel ad yili d acennay. Imi yella étudiant, netta yella étudiant, yezwar-aɣ s kra n lesnin à l'université, ixdem les hautes études, mi d-nelḥeq nekkni zdeffir-s, d acu nmuqul-it, deg lweqt-nni déjà nmuqul-it am akken d lɛebd i izemren ad d-yawi abrid ajdid, lḥaǧa ur nessin ara. Yettsemma, il avait les prédispositions. Tsemma, ma ziḍ ma tilim akken en groupe, la dynamique de groupe. Yella toujours, yella yiwen toujours, netta d aqerruy le groupe. Am akka deg l'équipe de foot, il y a toujours un meneur. Netta i d le meneur deg lweqt-nni. Netta i d le meneur, nmuqul-it, amek i yelsa, atan aserwal-ines lɛali-t, tili tebluzt-ina ur s-yeɣliq ara taqfalt, c'est un peu, c'était le grand frère, le grand exemple. Et puis, yeɣleb-aɣ s yiwet, ur iḥemmeq ara. C'était quelqu'un de posé, de très, très posé pour son âge. Deg lweqt-nni, nekkni, matalan, nettelɛab lfutbol dinna, yugser, tella une grande place, Tizantin akk dinna deg Lmuradiya, nettelɛab lfutbol, netta ur yettekki wara. D-iɛedda kan mebɛid, ad d-imuqel, ad d-indeh, ad t-nẓer ini nwexxer, nettsetḥi-t, presque, neẓra amek akken. Il était plus grand, il était Yesɛa le charisme-agi-ni de umdan yersen si zik. Yesɛa lhiba, mi ara d-yini ameslay, nesmuzgut. Ma akka i d-nekker, nekkni deg tmurt n Leqbayel, lɛebd ameqqran, nettaɣ-as awal. Akka i d-nekker, c'est l'éducation n tudrin. Netta, tout de suite, on l'avait adopté, am akken d netta i d le guide. C'était le guide, c'était le meneur. Am akken ma yella kra i ilaq ad t-nexdem, ad t-id-nexdem i netta, netta ad t-izzeḥlellin, netta ad s-ifken afud i wayen i d-nefka akken. Ula d tikti, ma nesɛa une idée, am akken on devait la passer dans son crible, ilaq ad s-tt-nefk i uɣerbal-is netta, ad d-yini ma telha neɣ diri-tt. Il avait un ascendant, akka, c'était naturel, il avait un ascendant sur le groupe, quoi. Tanemmirt, yeɛni, d tanagit, yeɛni, ur s-nesli ara tagini, aḥuddu aḥunu, d un bon témoignage, yeɛni, a Dda Racid, tanemmirt. Tura, Ḥamid Cariat. Ḥamid Cariat, melmi twalaḍ ass amezwaru s tgiṭart? Amek teẓriḍ belli k-yekkat agiṭar? Ad k-id-ḥkuɣ, uɣaleɣ-d deg lycée, mlaleɣ-d, yella yiwen mmi-s ɛemmi yemmut tura, ad t-irḥem Rebbi, c'est un informaticien, c'était un ami intime. Netta d Yidir, akken d tiziwin, ils ont le même âge. L'informaticien-agi, c'était quelqu'un de valable, et il était, ixeddem d Onéwi Lboul. Dinna à Alger, c'est l'un des premiers qui xedmen les logiciels i Sonatrach et tout. Donc, il avait un bon salaire, il avait une bonne situation. Yesɛa une voiture, une 204, je crois, neɣ kra. Et c'était lui un peu le repère. Ar ɣur-s i d-nettemlili. Yesɛa axxam dinna deg Diyar Saɛda. Et Yidir yettas-d, yettṣubbu-d. Mmi-s ɛemmi-agi yezdeɣ au septième étage, neɣ au 12e, Yidir waqila yezdeɣ au huitième. Donc, soit win ad yali, soit win ad iṣubb, il s'arrangeait toujours bac ad nemlil autour de la guitare. Et il y avait toujours Yidir qui avait une guitare. C'était une drôle de guitare, hein, c'était une guitare simple, avec une guitare sèche, artisanale, taqdimt, ur ẓriɣ ara ansi tt-id-yewwi, qqaren-d waqila d Meẓyan Racid, ad t-irḥem Rebbi, i s-tt-id-ifkan. Meẓyan Racid, c'est un très, très grand poète, tessneḍ isem-agi, Yeɛla Mḥend, isem-is Yeɛla Mḥend, ad t-irḥem Rebbi, d aḍeggal en même temps, c'est un parent. Donc, Yidir, il grattait des notes. Deg lweqt-nni, c'était la mode, c'était un peu les dandiniens n Fransa, Christophe, n wakken akk widak, Johnny Hallyday, et cetera. Il y avait un peu le Grimo Right, nsell akka des musiques deg lweqt-nni. Et par mimétisme, Yidir, il mettait la main, dès qu'il mettait la main, il y avait des notes qui sortaient. Et c'était pas n'importe quelle note. C'était des choses, yeɛni, d leḥwayeǧ, ma ak-d-iniɣ, am akken tagiṭart-nni thedder-d s teqbaylit. Amek akken i nettḥussu, nekkni nekker-d, ẓriɣ, nekkni nekker-d s tmucuha deg tmurt n Leqbayel, rrif n lkanun, laẓ, cwiya n usemmiḍ, donc, ihi, zzuzunen-aɣ s tmucuha, asmi yenna-ak-d Yidir yettgrati akken, yekkat-d kra les notes. Yuɣ lḥal déjà, il y avait l'influence n wagi, n Meẓyan Racid. Il y avait le milieu-nni n Meḥbubati, la rue Hochefer, la radio. Tfehmeḍ, il y avait les studios Oasis. C'était tout un monde, tfehmeḍ. Dawaren akkit dinna, c'est un microcosme artistique. Et il y avait cette tendance de modernisation. Déjà, Meḥbubati, il était dans la modernisation du chaabi. Et il y avait cette idée de moderniser le kabyle, la chanson kabyle. Ur nettɣama ara kan, s leqder, yeɛni, leqder ameqqran i Dda Crif, Ṭaleb Rabaḥ, Yeḥyaten et tout, mais le registre-nni yettbin-d am akken yesɛa, tḥudd-it-id la Méditerranée, yezmer ad yeffeɣ berra. Et l'idée, tikti, amek deg lweqt-nni, lkuzin-agi n Ɛebd Lḥasen, c'était quelqu'un qui voyageait, il était dans l'informatique, yettruḥ yettuɣal, et c'était l'ami intime n Yidir. Alors, l'idée centrale, c'était amek ara teffeɣ ccna n Leqbayel ar berra. Semḥ-iyi kan, a Dda Racid, nebɣa kan ad nẓer, yeɛni, ma yella d tikti-agi-nni, ccna taqbaylit ad teffeɣ ɣer berra, tella deg uqerruy-ines, tella meḥsub-ik d iswi i Yidir d wid yellan yid-s. Semḥ-iyi kan, diɣen tigi tzemreḍ kan ad tṣubbeḍ ciṭuḥ l'écran-inek bac ad tbineḍ bien. Akka? Ah, akkenni, tanemmirt. Nniɣ-ak tikti-agi tella d asalas, tella d tajgut. C'était le pilier central de toutes les créations, les motivations. Akk les jeunes-nni i yettemlilin, on était une dizaine parfois, et puis c'était pas toujours les mêmes. Ttbeddil. Xber kan ata yusa-d yiwen ur t-nessin ara, ata tfehmeḍ, nettemlili-d ar lkuzin-agi n Lḥasen. Et l'idée, c'était ça. C'était l'idée. Ilaq taqbaylit ad teffeɣ, ilaq taqbaylit ad teffeɣ berra. Suref-iyi kan, ttlaɛin-iyi-d. Nniɣ-ak, tikti, yettsemma, deg lweqt-nni, tuli-d tekti-agi n tmagit, l'idée de l'identité. Nhedder, nettmeslay deg l'université, ma tecfiḍ, d lweqt-nni i yella Dda Lmulud yesɣaray taqbaylit, umbeɛd menɛen-as, ur yesɣaray ara taqbaylit. Tella ihi yiwet l'atmosphère, yella yiwen uxxam akkagi, anida i teddawar tikti-agi, amek ara nekkes cckal i uɛudiw akken i neqqar. Amek ara nserreḥ i tikli, comment supprimer les entraves. Amek i nezmer ara nexdem, ma yehwa-yak tasertit, meɛna s yidles. Comment faire jouer à la culture un rôle de porteur politique. Axaṭer politiquement, c'était impossible. Yezmer ad d-inṭeq, yezmer ad d-yili lweqt-nni leɛwam n 70. Ihi, wigad-agi i yeddawaren deffir n Yidir, mačči weḥd-s kan, aṭas i yellan, ismawen n musnawit. Ttnadi aniwa amnay, quel est le pionnier, aniwa wagi ara yeddmen tikti, ad nreẓ s-yes asalu, ad neldi abrid, ccna n Leqbayel ad tcuq lebḥer, ad tezger akkin ar l'Europe. D wagi, tagi d tikti n leɛwam 70. Ma nniɣ-ak, yella yiwen, ad t-irḥem Rebbi, d Meẓyan Racid, i ibubben tikti-agi. C'est lui le géniteur de cette idée de l'internationalisation et l'universalisation du chant kabyle. Et le hasard a bien fait les choses. Neẓra amek i yexdem Yidir. Nekkni, nɛaged, nekkni les jeunes, on était tenus en haleine. Yidir, asmi yebda, il a fait la mélodie, Baba Inuba, le texte yusa-d sɣur Ben Mohamed, ad s-nceyyeɛ azul syagi. Tikti, amek ara teffeɣ la mélodie-nni, mbeɛd Yidir, il avait construit, il avait composé la musique, mbeɛd iddawar menhu ad tt-icnun. Iruḥ yeẓra ay tmeslayen, irḥem Rebbi. Yenna-yas ur cennu ara. Yeẓra Newwara, attan d lḥi. Tenna-yas mačči ur tettmug ara i taɣect-iw. Iruḥ yeẓra-d Ǧamal Ɛellam. Ǧamal Ɛellam qui l'a mis sur la voie. Tagi, je peux témoigner parce que j'étais au courant. Yenna-yas Ǧamal Ɛellam, hawet-iyi-d kan, dagi deg Bgayet. Iɣenna-yas-d Yidir, yenna-yas d acu i k-ixuṣṣen? Tesɛiḍ taɣect xir n taglaw. Yenna-yas tesɛiḍ le coup de la guitare, yenna-yas tu maîtrises le quart, tu maîtrises akk les notes, d acu i k-ixuṣṣen? Yenna-yas tagi d ayla-k. Yenna-yas d tagi ara ak-d-ixedmen iferrawen, tu vas être un très grand artiste. Universalisation du chant kabyle. Et le hasard a bien fait les choses. Neẓra amek i yexdem Yidir. Nekkni, nɛaged, nekkni les jeunes, on était tenus en haleine. Yidir, asmi yebda, il a fait la mélodie, Baba Inuba, le texte yusa-d sɣur Ben Mohamed, ad s-nceyyeɛ azul syagi. Tikti, amek ara teffeɣ la mélodie-nni, mbeɛd Yidir, il avait construit, il avait composé la musique, mbeɛd iddawar menhu ad tt-icnun. Iruḥ yeẓra ay tmeslayen, irḥem Rebbi. Yenna-yas ur cennu ara. Yeẓra Newwara, attan d lḥi. Tenna-yas mačči ur tettmug ara i taɣect-iw. Iruḥ yeẓra-d Ǧamal Ɛellam. Ǧamal Ɛellam qui l'a mis sur la voie. Tagi, je peux témoigner parce que j'étais au courant. Yenna-yas Ǧamal Ɛellam, hawet-iyi-d kan, dagi deg Bgayet. Iɣenna-yas-d Yidir, yenna-yas d acu i k-ixuṣṣen? Tesɛiḍ taɣect xir n taglaw. Ini-as tesɛiḍ le coup de la guitare, ini-as tu maîtrises le quart, tu maîtrises akk les notes, d acu i k-ixuṣṣen? Ini-as tagi d ayla-k, ini-as tagi ara ak-d-ixedmen iferrawen, tu vas être un très grand artiste. Si Ǧamal Dda Racid, oui. Ad k-gezmeɣ awal s tament akken qqaren. Amek tikti-agi n Yidir, meḥsub iruḥ inuda-d awal ara yecnun tizlit-agi-nni, Baba Inuba. Amek meḥsub ar ɣur-s ilaq ad teffeɣ meḥsub s ṣṣut ḥnanen, neɣ meḥsub bɣan ad fken un bon coup, yeɛni afud ameqqran akken ad teffeɣ, ad teṭṭerḍeq, neɣ amek? Deg lweqt-nni, netta, Yidir, deg lweqt-nni, il était dans un contexte anida il était géologue, netta, il avait fini ses études, il avait une carrière qui était destinée ad iruḥ ad ixdem le pétrole, c'est un ingénieur, tfehmeḍ, donc iban-as-d ubrid-is. Abrid ad iffeɣ d acennay, ur d-iɛedda ara akk deg lbal-is ad yuɣal chanteur professionnel. Fehmti? Ihi, deg lweqt-nni, yenna-yak c'est un bon produit, neqqar-as akkit d ayen icebḥen, neɣ yella lkuzan-nni, yal ṣṣbeḥ ad d-iffeɣ s yiwet n lexbar, atan Dda Crif waqila yeqbel ad t-id-isteqbel, atan Meẓyan Racid yemlal-it deg studio flan, atan win, des nouvelles akka yeddawaren autour n Baba Inuba-agi. Nekkni nettraǧu am akken on attendait tayemmat ad tesɛu kra n gma-tneɣ amecṭuḥ akka, on attendait un bébé, on attendait la délivrance. A Dda Racid, tebɣiḍ ad d-tiniḍ, semmeḥ-iyi, tebɣiḍ ad d-tiniḍ gar-awen déjà yecna-yawen-tt-id Yidir. Nesla-yas, oui, yecna-tt-id mačči tikkelt, mačči tlata, mačči rebɛa, iɛawed la version, iḥbes-itt, nuɣal yuɣal iɛawed-as, yuɣal yerna kra n les notes, yuɣal iɛawed imeslayen, ewa, ça a duré waḥed aseggas. Ça a duré du temps. Bon, ki ttruḥuɣ ɣer lycée, ttuɣaleɣ-d. Ma ad uɣaleɣ deg lycée tameddit, j'étais pressé d'aller chez lkuzan-nni, de voir ce qui se passait. Ama on attendait, akkagi, mbeɛd tikwal ad t-naf ulac ula yiwen, neččeḥ akken ad nerju cwiya, azekka-nni ad nsel belli ata yusa-d, il y avait un autre cousin, yellan deg la RTA, Khaled Oulebsir, c'était un organe, il faisait des émissions. Netta daɣen il grattait Gribble Wright, widak-nni ismawen-nsen, le jazz et tout ça. Donc il était à côté, il arrangeait, diri-tt la note-agi, il faut ajouter ceci, il faut enlever cela. Bon, c'est tout un monde de jeunes, mais c'est, ma yehwa-yak au début, am akken c'était pas sérieux, tfehmeḍ, am akken d turart, d tiqeṣṣert. Puis il y avait des gens derrière. Meẓyan Racid, c'est lui le vecteur, hein. Il était derrière, yal tikkelt ad d-isseqrab. Anda wwḍen lecɣal. Anida, ah, c'était lui le porteur, yeɛni daxel tasa-s, daxel wul-is. Meẓyan Racid, teẓriḍ, netta i yettɣenni Nna Faḍma n Sumer, yettɣenni, et lui, il était dans la modernité, netta i ixedmen tacemlit-nni anda i mlalen 12 icennayen n Leqbayel. Ihi, ur selleɣ ara mliḥ. Aɛarus ubernus, netta i t-yuran. Voilà, acḥal i yura i medden, acḥal i yekteb, il a écrit 1000 poèmes, Meẓyan Racid, il a lancé acḥal d acennay. Donc, iɛuss-d, iɛuss-d. Ben Muḥemmed daɣen iɛuss-d, le sort, la mélodie, amek ad teffeɣ. Ɛussen-d akkit, ɛussen-d akkit d acu ad d-ilalen. Est-ce que le porteur du projet était fiable? Ma akka teskelfeḍ yiwen ad k-d-ixdem une mission, ad tɛasseḍ ma tt-yessiweḍ neɣ xaṭi. Ad s-tefkeḍ i yiwen une responsabilité, est-ce que ad yessufeɣ, ad yerẓ asalu neɣ xaṭi? Et il n'a pas déçu. Yidir n'a pas déçu. Dda Racid, ma tecfiḍ akka, ass amezwaru mi d-teffeɣ akkagini, yecna-tt-id Yidir. Ass-nni, wellah ma cfiɣ, waqila c'était au milieu de la semaine. Sawlen-aɣ-d, un groupe akken, sawlen-aɣ-d, yak atan dayen, il a enregistré chez Oasis. Alors, nekkni, on était étudiants, on était une dizaine d'étudiants. Nruḥ, on était peut-être, ur ẓriɣ ara, on était les premiers, newwi-d akarṭun, les disques-nni 45 tours, le recto d Baba Inuba, le verso Tamacahut n Tsekkurt. Tamacahut n Tsekkurt, c'est un poème n Sidi Qala. Sidi Qala, c'est un poème, yudder-it-id Dda Lmulud, les poèmes kabyles anciens. Akka, oui. C'est un poète, la région-agi Iberbacen, At Jlil. Ila yeǧǧa-d taqsiṭ deg Ifrax, akked yeǧǧa-d un corpus important de poésie. Tamacahut-nni n tsekkurt, yeddem-itt-id sinna Yidir. Nniɣ-ak yexdem-as une belle mélodie. Alors, nekkni imar-nni deg lweqt-nni, on avait ramené une vingtaine de disques. D acu i nexdem? Newwi-ten i les coopérants. Nekkni, on était étudiants à la fac. Newwi-ten i les coopérants étrangers. Dagi ad tfehmeḍ l'idée, nebɣa ad nessufeɣ taqbaylit ar berra. Et les premiers qui ont écouté Baba Inuba, ça a l'air paradoxal, mačči d Leqbayel neɣ d Izzayriyen, c'est des Français et des Russes. On leur a donné les disques gratuitement. Nenna-yasen, il faut que vous écoutiez et vous sachiez de quoi nous sommes capables. Waouh. C'est en 73. 1973, je fais mai neɣ juin. C'était, en tous les cas, on était en cours, on était à la fac, on était encore en cours. Nekki cfiɣ deg fkan-iyi-d xemsa, j'avais un professeur, Édouard Poulain, yesɣaray l'économie politique, d netta i d amenzu i mu t-fkiɣ le CD-nni. Ṣafi, a Dda Racid. Meḥsub-ik tessuddsem akk taswiɛt-agi, amek ad tessufɣem, yeɛni, tamsalt-agi? Ad k-d-iniɣ belli d nekkni i d-yettxemmimen akkagi, xaṭi, neɣ y a quelqu'un qui a pensé derrière, neɣ ça s'est conjugué weḥd-s kan tusa-d akka. Mais lebɣi-nni, am win yellan daxel n tesraft, yebɣa ad d-iffeɣ. Am akka, iger-ik yiwen deg la cave, tufiḍ yewwet-d i uceqqiq n tafat, tufiḍ tawwurt ansa ad d-taliḍ. Akka i ɣ-teḍra. Nettazzal akkit dans tous les sens pour porter la bonne nouvelle. On s'est tous trouvés dans le rôle de messager. Nferreq les disques-nni, win i d-nemlal deg ubrid ad s-t-nfek. Nuɣal nufa-d une astuce, nexdem-it deg les cafés, deg leqhawi, les cercles d'étudiants, nesɛedday-d tagi Baba Inuba, ça faisait agglomération, ttazzalen-d akkit medden, d acu d wagi, d acu d wagi. Alors les Algérois, teẓriḍ amek les Algérois, cwiṭ d taqbaylit, cwiṭ d taɛrabt, kada, mais la musique avait transcendé le texte. Les gens écoutaient le refrain et la belle mélodie, et puis ça faisait remonter l'ancestralité. Ttalin-d iẓuran, les premières notes-nni, ili alin-d iẓuran imaziɣen. Et ça, c'est, qu'est-ce que tu veux, akken i d-yenna Yidir, yenna-ak, je me suis trouvé là au bon moment. C'était comme ça. Nekkni daɣen, on s'est trouvé comme ça par hasard sur le parcours de cette chanson. Et on a suivi par la suite. Nekki Yidir, nniɣ-ak d gma, d aḥbib, d ameddakel. Imi lliɣ deg Lezzayer, nekkini imawlan deg tmurt i llan, idrimen ulac, kada, acḥal tikkal yerfed-iyi. Yerfed-iyi, keččmeɣ s axxam-nsen, setteɣ, sesseɣ, ǧǧiɣ lqecc-iw, siriden-iyi-d, kada, refden-iyi. Imi d-wwḍeɣ à Paris, je me suis inscrit au doctorat, d netta i ufiɣ. Il m'a aidé, c'est son carnet d'adresses que j'ai utilisé. Ruḥ ar flan, ruḥ ar flan, ruḥ ar flan. Netta i xuṣṣeɣ, netta i ttafeɣ, netta i ttnadiɣ ixeddim, ufiɣ-t. D argaz lɛali, yettwala lxir, xaṭer lfamilya-w txeddem-as lxir ameqqran. D lɛebd yessnen taqbaylit. Yessen taqbaylit, yeẓra anida i yettekkay, tfehmeḍ, yeẓra d acu ixeddem. Mačči d lɛebd yecqirriwen, il n'aime pas les défis. Yettruḥu kan weḥda weḥda. Tikwal, évidemment, am lɛibad akkit yettecceḍ, nɣelleḍ akkit, nettecceḍ akkit. Meɛna, mi ara tmuqleḍ, yeɛni, abrid i d-yewwi i usufeɣ n teqbaylit, ad tuɣal, ad d-teḥyu, ad d-tɛiwed talalit, une renaissance, la renaissance culturelle kabyle, il a joué son rôle. Yexdem ccɣel-is, yexdem ayen i s-d-yewwin ad t-yexdem, yexdem-it. Yernu deg lweqt-nni llant leḥwayeǧ ur ttwalan ara medden, bac ad tsellmeḍ, ad teǧǧeḍ une carrière d'ingénieur en pétrole dans les années 70. C'était l'élite. C'était l'élite, c'était la base de l'État algérien, les ingénieurs en pétrole. Deg lweqt-nni, c'était eux qui assuraient la rente de l'État algérien. C'était déjà un choix politique, wagi. Ad twexxreḍ, ur tettiliḍ ara d tigejdit i udabu amesbaṭli. Ad truḥeḍ ad txedmeḍ l'aventure, ad truḥeḍ ad tɣenniḍ neɣ ad teṭṭfeḍ lqahwa bac ad tessasiḍ aɣrum-ik. C'est un choix difficile. Yuɛer, yuɛer, yuɛer i wakken ad teǧǧeḍ tamɛict isehlen, avec un salaire faramineux, des avantages, des primes. Deg lweqt-nni, un ingénieur, deg lweqt-nni, un ingénieur en pétrole algérien, il était prioritaire sur toute autre fonction. Ce sont les ingénieurs et les techniciens du pétrole qui constituaient la base du système. Lukan ulac wigad-nni, ulac amek ad d-yali le pétrole. Surtout deg lweqt-nni, avec les nationalisations, Fransa truḥ, les sociétés françaises, SNR, Ripal, akk ǧǧant, elles ont laissé le champ libre, le champ vide. Donc il fallait des techniciens, des ingénieurs. Et deg lweqt-nni, ils étaient payés à prix d'or. Je me rappelle, ils avaient une prime, qqaren-as la prime de l'Aïd. Ad yaweḍ l'Aïd, ad s-nxemmem une prime i les ingénieurs de Sonatrach d winat. C'était, ttelḥaqen deg lweqt-nni, il y avait une grille des salaires, un licencié, ccix licencié de l'université, il touchait 1500, 1500 dinars. L'ingénieur Sonatrach, il touchait 5000, 500000. Et plus les primes, yettelḥaq amelyun i ccher. C'était l'élite, c'était l'aristocratie deg lweqt-nni, c'était l'aristocratie industrielle. Et Yidir a renoncé à un statut pareil. Et il est parti à l'aventure. Aṭas ur walan ara tamsalt-agi. Nezmer ad d-nini, llan wid yulin ar umadaɣ akken ad ḥarben Fransa, netta dagi, d wa d ayagi. Wagi daɣen, c'est un choix, c'est un choix deg lweqt-nni, sur un coup de tête, parce qu'il a eu un appel de France pour un contrat sur Baba Inouva, il est parti, il savait même pas ce que c'était, hein, acḥal, qu'est-ce que ça va aller rapporter, d acu, kada, d acu tella teqbaylit, imi yers deg Lpari, yufa wid i s-ifkan afus, wid i t-yeddmen, widak i s-iɛedlen lsas, wid i s-ildin tawwurt deg yexxamen-nsen, akka i d taqbaylit. Ass-agi tura, d ayagi i nebɣa, ur yettmettat ara. Taqbaylit d tagi, c'est la solidarité, l'hospitalité, kra n win i izemren ad d-yawi kra, kra n win i izemren ama d ccna, ama d tasekla, la littérature, ama d aẓawan, ama tous les arts, akk les arts, l'action associative, kra n yiwen i izemren ad d-yawi taɛeqqayt-is, kra i izemren ad d-yawi adɣaɣ-is ar lḥiḍ n teqbaylit, ad yekki deg lebni. Argaz-agi tura ass-agi, atan yekker fell-as umennuɣ anda yenṭel, ma d inṭel dihen, ma d inṭel dihen, tekcem-itt-id cwiṭ n politique. Nekki aql-i d wa yecban akka, aql-i zdat-k, ad cehdeɣ, yenna-yi-d akka s uqemmuc-is, yenna-yi-d ugadeɣ aẓekka deg uɣrib. Yenna-yi-d ur bɣiɣ ara i teḍru am Ɛlawa Zerruqi. Yenna-yi-d ad nkemmel amennuɣ-nneɣ ma nella nenṭel deg tmurt-nneɣ d izamulen deg wid yettkemmilen taqbaylit. Tagi yenna-yi-tt-id i nekki zdat cchud. Yella Gasem, llan widak aṭas i yellan deg Iɣil Ɛli. Llan nhedder akkagi, nudder-d Reḥmani Ɛebdelqader, nudder-d Ɛlawa Zerruqi, nudder-d akk widak-agi yemmuten deg lɣerba. Nniɣ-as ad d-yaweḍ yiwen wass ad nezmer i yiman-nneɣ s Leqbayel, ad ten-id-nerr akkit ad nṭlen deg tudrin-nsen. Lḥesnawi, Zerruqi, widak akkit, yal yiwen ad yenṭel deg taddart-is, ulamma d tanṭelt tazamulit, même si c'est un enterrement symbolique, même ma ulac la dépouille. Ad nexdem kan l'acte-nni de l'enterrement avec une stèle. Yenna-yi-d wellah ar d tikti lɛali-tt mliḥ mliḥ. Ad nehder akken, yefka-as akken kra isefra, yenna kan isefra ɣef lmut n teqbaylit, amek en même temps tettmettat, en même temps tezmer ad tɛiwed ad d-tlal, nhedder akken nqeṣṣer aṭas. Ma tagi ad cehdeɣ, nniɣ-ak-d ad t-id-ɛiwdeɣ, yenna-yi-d nekkini, rreɣba-inu, nhedder axaṭer nhedder akka ɣef la fin, lmut, akka meqqrit cwiya tura nekkni, c'est en 2015, yenna-yi-d, neɣ llan yergazen i iḥeḍren, yenna-yi-d nekkini a wi yufan, yenna-k rreɣba-inu nekkini, c'est un testament, si tu veux, ad neṭleɣ deg taddart-iw, i wakken ad kemmleɣ, c'est-à-dire ad kemmleɣ gar wigad-iw, bac akken i ad d-lalen widak i d ay-yecban akka am nekki. Nekk ma lliɣ deg lɣerba, zik-nni ẓriɣ amek i deɛɛun Leqbayel. Akini, ad iǧɛel Rebbi ṛṛay-ik d axrib, aẓekka-k d aɣrib. C'est la pire des malédictions i uqbayli ad inṭel deg lɣerba. C'est la fin de la lignée. C'est comme am ssensla, ma tgezmeḍ-as un maillon. La chaîne, c'est des maillons. Ma tgezmeḍ yiwen le maillon deg ssensla, yiwet txellalt deg ssensla, ssensla-nni teqres. C'est la continuité. Leḥwayeǧ am tigad-agi, les sociologues ssnen-tent, les ethnologues, tout le monde travaille là-dessus. C'est pas maintenant qu'on va faire naître une nouvelle lignée à l'étranger. Ma yenṭel Yidir, zeɛma ma yenṭel deg berra, deg Fransa, zeɛma ad d-tlal teqbaylit tajdidt dinna. Il y a une génération qui va démarrer à partir d'un enterrement d'un Kabyle. On a connu l'expérience. Yemmut Lḥesnawi, yenṭel dinna. Yella kra i d-ilulen n teqbaylit tajdidt din? Yemmut Ɛlawa Zerruqi, mačči sserɣen lǧetta-s après, ils l'ont incinéré. Yemmut wayeḍ, yemmut Dda Sliman. Yella kra i d-ilulen deffir-sen? Ihi, wid yebɣan ad inṭel din, bɣan ad tenṭel teqbaylit yid-s. Ma yenṭel deg taddart-is, taqbaylit ad tidir, ad yidir Yidir, ad tidir teqbaylit. Ma yenṭel deg berra, c'est l'enterrement de la kabilité. Ad immet d aɣrib, ad yenṭel d aɣrib, yettsemma taqbaylit, c'est la fin, ad tenṭel. Alors ma nesɛa izamulen akka am igad-agi, ula ur nṭilen ara deg taddart, deg wakal-nsen, ur nṭilen ara deg tmurt-nsen, c'est le processus d'extinction générale qui est mis en marche. C'est l'extinction n teqbaylit. D asexsi n teqbaylit. Win ineqsen kan, akken i qqaren akken zik, asɣar ineqsen deg tezdebt tixfif. Widak-agi i ɣ-d-iɛussen akkagi, i yeṭṭfen akka tamurt. Aqbayli inesren kan deg tezdemt, d tazdemt nutni i tt-ibubben. Bubben-aɣ am akken d tazdemt, nezga-yasen-d dagi deg tgerjumt. Asɣar yeɣlin kan pour eux, c'est la légèreté, d tixfif, d tixfif taluft. Tixer-as ad inṭel dihin akkin deg berra, xaṭer ma yenṭel dagi, yal ass ad t-id-nettmekti, yal ass ad nili zdat-s, yal ass ad ɣ-d-ihedder. Tecfiḍ asmi yenṭel Dda Lḥusin, ad t-irḥem Rebbi, Ḥusin Ayt Ḥmed. Eh ben, ça, Dda Lḥusin ass-agi yella deg tmurt n Leqbayel. Imagine Dda Lḥusin yenṭel deg la Suisse, neɣ yenṭel deg la Hollande, neɣ acu yellan. Lwennas Meɛtub. Ur selleɣ ara mliḥ, d acu i d-qqaren. Nniɣ-ak Lwennas, Dda Lwennas, Lwennas Meɛtub. Dda Lwennas, akk widak, tura nekk akka i fehmeɣ, wissen. Tura Dda Racid, akken nesla, yezmer lḥal d anfafad-agi-nni, Covid-19, i yeṭṭfen tiswiɛin. Tawacult-ines, waqila lebɣi-ines, akken nesla, isallen ɛni i ɣ-d-iwwḍen, mi tɛedda tluft-agi-nni ad t-id-awin. Ɣriɣ weltma-s, waqila tura-d, ur zmireɣ ara ad k-d-iniɣ ma d ṣṣeḥ neɣ d tidet. Ɣriɣ-t, meḥsub srid, rapidement kan. Waqila weltma-s tefka-d tamuɣli-agi, tenna-yak mi tɛedda teswiɛt-agi-nni, Yidir, lǧessa-s ad tt-id-nawi. Akkagi, akka i nmenna, akka i nebɣa. Meɛna, nniɣ-ak, meɛna atan yeffeɣ-d yiwen n yisalli iḍelli. La volonté, la dernière volonté n Yidir. 10 yam deffir tmettant-ines, wissen aniwa wagi d-ixemmen le texte-agi, c'est un texte très politique, construit, widak yessnen d acu i la communication. Neẓra le texte-nni, c'est pas un texte spontané. C'est un texte réfléchi, construit par des spécialistes. C'est un texte éminemment politique et qui est attribué à la dernière volonté d'Yidir. Belli yenna-d ad neṭleɣ deg Fransa. Et ça, c'est nouveau. Nekkini yiwen am nekk ur yumineɣ ara. Ur yumineɣ ara le texte-agi, belli Yidir, nniɣ-ak-d, axaṭer nekkini d aḥbib, d ameddakel, d gma ameqqran, akken i d-nekker, ssneɣ-t, ihder-iyi-d ar tmeẓẓuɣt, yenna-yi-d, mačči d turart. Tamsalt n lmut, tamsalt n l'éternité. C'est netta, il visait l'éternité n teqbaylit à travers son symbole, à travers sa mission symbolique, ad inṭel deg tmurt n Leqbayel. Tagi, yenna-yi-tt-id i nekkini zdat yergazen. Ama ur nettelɛab ara s tlufa am tidak-agi. D laṣel-nneɣ i yettelɛaben ayen, d laṣel-nneɣ qui est en jeu. Nekkni, nous sommes une communauté culturelle, avant d'être une communauté territoriale, neɣ politique, neɣ kra. D idles i ɣ-iseddawen, d idles i ɣ-iǧǧan nɛac, d idles i ɣ-ifkan udem akka ɣer berra. Atan, amedya, a lukan Baba Inuba-agi, d acu-t ɛni, c'est un livre politique? Xaṭi, c'est une chanson. Eh ben, pourtant, c'est la chanson qui nous a fait connaître à travers le monde. Akkagi seg zik, Leqbayel akka, seg zik. Lukan mačči d isefra n Si Muḥend U Mḥend, wamma ata ur nettili wara akk deg 19e. Mbeɛd deffir, les grands chanteurs akk des années 60, toujours c'est l'art, c'est l'art, nekkni, nous sommes un peuple pacifique, c'est l'art et c'est la culture qui nous a toujours portés, qui nous a identifiés. Ma ulac la culture, ma ulac la chanson, ma ulac les arts du spectacle, ma ulac les croyances-nneɣ, ma ulac les savoir-faire n Leqbayel, ma ulac tigad-agi, d acu-tt teqbaylit ɛni? Taqbaylit, c'est pas un projet politique, neɣ des remparts, neɣ c'est des murailles, neɣ des territoires, neɣ c'est des conquêtes. Non, taqbaylit, c'est de l'existence raffinée, le raffinement. On est une civilisation extrêmement raffinée. La solidarité ɣur-neɣ i tella, l'hospitalité, le respect de l'altérité, le respect de l'autre, quelle que soit sa valeur, ayen yebɣun yili, nettqadar lɛibad. Akka i d-nekker, d wayagi i yettɣenni Yidir, ma tebɛeḍ akk i ccnawi. Dagi ad s-rreɣ tajmilt tameqqrant i Ben Muḥemmed, i Ben Ḥanafi, i Ziyani, i Meẓyan Racid, i widak akk i s-d-ifkan les textes i Yidir. C'est des textes de très, très haute facture. C'est des textes de l'âme, c'est l'âme de la kabylité. Mi ara tesleḍ akk i wayen icennu, nruḥ ad nẓur Ccix Muḥend, ma tesleḍ i la chanson, i tezlit-nni, ad k-tawi teqbaylit daxel leqrun. C'est trois, quatre siècles que tu traverses. Win yessnen, évidemment, win yessnen amezruy n Leqbayel. Win ur yessinen ara, ad t-tezzuzen, ad yefhem belli deffir tella tɣerma, il y a une civilisation. Et les porteurs de civilisation, am wigad-agi, ils sont éternels. Et pour qu'ils soient éternels, il faut que le lien, je vais bien exprimer, le lien à la terre soit pérenne, soit définitif. Rrebg, cced i ɣ-icudden ar wakal, ur ilaq ara ad innegzam. Asmi ara nemmet, ad nuɣal ar wakal. Mi anwa akal? Akal-nneɣ anida ɣ-teɣli timiṭ. Anida i teɣli timiṭ ara tneṭleḍ, tagi d taqbaylit. Là où on t'a coupé le cordon ombilical, c'est là où tu dois avoir ton éternité. Din ara tneṭleḍ i lebda. Tura ma widak ur yefhimen ara aya, mazal ṭṭamaɛen ad aɣ-gezmen, ad aɣ-ɛiwden agzum n timiṭ deg tama-yin akkin, ur neqbil ara. On refuse, on résiste. Nesɛa la résilience nécessaire pour imposer les idées justes. Tigad-agi ad tent-netbeɛ. Ma Yidir-agi ḥettmen yenṭel deg berra, ad s-nexdem tanṭelt tazamulit, un enterrement symbolique deg taddart-is, ad s-nexdem une stèle, ad s-nexdem un lieu de pèlerinage, ad yili gar-aneɣ, ad tili terwiḥt-is, ad yili iziɣer, s teqbaylit neqqar iziɣer, rruḥ-agi d taɛrabt, iziɣer, iziɣer yettusemma en même temps c'est l'âme et en même temps c'est la généalogie, zuɣur, iziɣer c'est la continuité, ad yili gar-aneɣ. Netta, wid i d-itebɛen, nekkni akk akken ma nella, akk ad nili deg tmurt n Leqbayel. Lǧetta-nneɣ ad tili daxel n wakal-nneɣ. Tanemmirt-ik a Dda Racid. Asirem-nneɣ, asirem n yal aqbayli, d wagini, d wagi ad d-tenniḍ, ad yemḍel di taddart-ines, deg At Leḥsen. Ihi, bɣiɣ kan ad uɣaleɣ ɣer yiwet n temsalt a Dda Racid. Ma tecfiḍ keččini asmi yecna Yidir tikkelt tamezwarut di Lezzayer? Ma telliḍ di tmurt neɣ anda i telliḍ? Wallah, ma cfiɣ, waqila lliɣ deg Fransa. Awi telliḍ di Fransa. Anwa, sefhem-iyi-d, smekti-yi-d anwa aseggas kan ad k-d-iniɣ. 60. Amek? 76. 76, xaṭi. 76, yuɣ-iyi lḥal dagi, yuɣ-iyi lḥal deg Lpari. Di Lpari, yerbeḥ. Tura ad d-uɣaleɣ kan ar ccna-agi n Yidir, ccna-agi n Yidir, meḥsub-ik di tmagit-nneɣ. Deg umennuɣ ɣef tmagit, donc le combat identitaire. Akka-gini, ma tzemreḍ, rapidement, d acu i d-yewwi umennuɣ ɣef tmagit-nneɣ, ɣef l'identité? Yidir yewwi-d yiwet n terzeft, mačči aṭas i izemren ad tt-id-awin. Yewwi-t-id wakud, yewwi-t-id zzman, deg yiwen lawan, deg yiwen lweqt, anida am akka truḥ teftilt ad texsi. Iɛawed yecɛel taftilt. Ata d acu i yexdem. S trumit qqaren-as la sauvegarde. Il a participé à la sauvegarde. Alors, la sauvegarde tesɛa tlata tseddarin. La sauvegarde-agi d aneqqel, d aneqqel, la transmission. Bac akken ad txedmeḍ une sauvegarde, ilaq ad txedmeḍ l'identification, ad d-teskefleḍ. Ad d-teskefleḍ. Netta d acu i d-isekfel? Isekfel-d les mélodies, isekfel-d les musiques. Il les a adaptées aux paroles. Isekfel-d les musiques. Umbeɛd, la deuxième, taseddart tis snat, ad teẓẓuḍ, la préservation. Il a planté, yeẓẓa, yenqec s tqabuct, yeẓẓa ayen lḥaǧa ad d-imɣin. Et trois, la transmission aux générations. Ad tneqleḍ neɣ ad tleqqmeḍ i tsuta i k-d-iwalan. Génération qui arrive avec. Il a assuré les trois étapes. Il a identifié ce qui allait mourir, il l'a revivifié, yefka-yas ṛṛuḥ, umbeɛd yefka-yaɣ-t-id. Tfehmeḍ-iyi-d? Il a assuré la sauvegarde d'une culture qui allait mourir. Tetteddu, iteddu yidles-nneɣ ad immet, yeṭṭef-it-id wergaz-agi, mačči weḥd-s, aṭas i yellan, aṭas i s-d-izzin, ad sen-nerr akkit tajmilt, wa yefka-d imeslayen, wa iweṣṣa-d ɣef lmusiqa, wa iɛawen-it-id s tedrimt, wa yal yiwen amek, d acu d netta i d aqerruy n tmacint. Netta i d aqerruy n tmacint, widak nniḍen akk i t-sgiren, d acu i xedmen? Menɛen-d taqbaylit-nni i iteddun akken ad temmet, rran tarwiḥt, umbeɛd fkan-tt-id i warraw-is. Aḥuddu. Akka. Aḥuddu. Allô? Oui, akka tselleḍ-iyi-d? Akka. Tanemmirt, tanemmirt. Yerna, meḥsub-ik, yani, akka d-tenniḍ arkelli, yeẓẓa, yefka imɣi ar wakal, yemɣi-d, tisuta i d-iteddun ad twalin. Ur ẓriɣ ara ma tenniḍ-id daɣen tikit, tamsalt-agi tagraɣlant, meḥsub-ik, di tmura, s umata, slan di ṣṣut. Iwacu Yidir icudd ar tnaṣlit? Aṭas n lɛibad i yettun belli Imaziɣen d taɣerma. Nous sommes une civilisation. Anwi i d-isnulfan le premier roman? Mačči d Imaziɣen? Aniwa, ma truḥeḍ à l'archéologie préhistorique, argaz amenzu, d tameṭṭut d'ailleurs, tamenzut i yessaɣen times deg l'Afrique du Nord, d tameṭṭut n Tiaret, la femme primitive de Tiaret, i d-nefruri. Argaz i d-isnulfan ajenwi, c'est la grotte d'Afalou, deg Suq Letnin, c'est l'homme primitif d'Afalou, l'UNESCO attan dinna ṭul n wass n tla ttɣizin, d jeddi-tneɣ amenzu. Win i d-isnulfan le théâtre, win ixedmen lbabur i Christophe Colomb, iruḥ idécouvri-d l'Amérique, d aqbayli, tlata leqbayel, les trois frères Pinson. Aṭas n leqbayel i yettun l'universalité n tmaziɣt. Tamaziɣt, c'est une culture comme la Grèce, c'est une civilisation, c'est comme l'Égypte. Il y a les Imaziɣen, les Égyptiens et les Grecs, d wigad-agi i d aẓar n ddunit. I nekkni neṭṭlen-aɣ, ɣummen-aɣ les colonisateurs. Mais atan, justement, yiwen akka am Yidir, yeskefl-d udem agraɣlan n Imaziɣen. Tlata les notes de musique, il a remis dans le monde la place n Imaziɣen. Les gens tura savent aniwi d nekni. Lukan tamsalt-agi, le roman. Anwa i iɛelmen belli d Amaziɣ i d-ixedmen le premier roman du monde, premier livre du monde, Apulée de Madaure, Afulay n Mdawruc. Aɣyul awraɣ, c'est ça, hein? Les Métamorphoses, L'Âne d'or. Le premier roman de l'humanité. Ikemmel-d akka, ad ɣizeḍ mačči d yiwet, même la fête, ula d tafaska n tayri, la fête de l'amour, c'est un Amaziɣ i tt-id-isnulfan. Non, il y a plein, plein de choses qu'on ne connaît pas. Et ḥesbi Rebbi, tezzi-d ddunit udem-is ɣur-neɣ. Yidir, il a travaillé. Widak nniḍen, Ǧamal Ɛellam, ad t-irḥem Rebbi, wiyaḍ, wiyaḍ, ldin abrid. D nekkni tura, ilaq ara nserreḥ i ṭṭbel deg waman. Ilaq ad nkemmel abrid i ldin yergazen-agi. Nḥeḍr-asen-d, nɛac yid-sen, nettru yid-sen, nezha yid-sen. Ass-a tura, mačči d nekkni ad ten-ixedɛen. Nekkni ad nexdem ayen ilaqen. Ayen ilaqen i wakken arraw-nneɣ ur ttsetḥin ara yes-neɣ. Arraw-nneɣ ma aɣ-d-muqlen, ad ferḥen, ad nnecmumḥen, ad s-inin: "Awah a Rebbi, lḥemdullah, nesɛa imawlan d wigad-agi, mačči d wiyaḍ." Nekkni d wagi i d abrid-nneɣ nekkni. Nekkni tura d imawlan, nesɛa dderya. Ilaq dderya-nneɣ ad ɣ-d-muqel s zzux, s ccan. Muqel daxel, muqel ma tmuquleḍ baba-k di lebɛid d argaz. Amek i tḥusseḍ iman-ik? Tḥusseḍ iman-ik ulac-ik. Ad tneṭleḍ iman-ik, ruḥ akka ad temmteḍ. Imi ad tesɛuḍ wigad-agi d imawlan. A lferḥ-iw, a lferḥ-iw, ddunit teldi-d idmaren-is, nekkni tura ilaq ara ad nserreḥ. Aql-aɣ nettnaɣ, aql-aɣ nettkemmil, nteddu. Ayen imu nezmer, wa yettaru aḍris, wa yettaru adlis, wa ixeddem isefra, wa ixeddem aẓawan, yal yiwen d acu ixeddem. D acu mti nesɛa azamul akka am wagi, ilaq-as tagmat, ilaq ad neddukel ɣef yiwen wawal. Ur neqqar ara Yidir-agi d nnbi, neɣ c'est un saint, c'est un artiste. Il a fait son rôle, il a joué son rôle, yexdem ayen i t-id-iwwin fell-as ad t-ixdem. Nekkni tura yewwi-d ad nexdem ayen i d-iwwin fell-aɣ ad ixdem. Txeyyel akka ɛad daxel lbal-ik, matalan, 10 snin, 15 n sna-agi, ur s-nexdim ca i Yidir-agi, ulac la stèle, ulac le symbole, ulac la commémoration, ulac, d acu ay yeḍrun? D taftilt-nni i yexsin. Ilaq ara ad tefsi, ad Tirget-nni d-yeqqimen ad truḥ, ha? Ha? Nniɣ-ak tirget-nni d-yeqqimen ad truḥ. Ad tens. Tirget-nni ulac wa s-isuḍen ad tezmumeg, ad tecɛel. Zik-nni, akka i d nekkni, akka i d nekkni. Ilaq ara neqqim alamma ala ḥala nemmet bac ad nfiq. Aql-aɣ nmuqul, neẓra anda i llan yixṣimen, neẓra anda i llan yiɛdawen, neẓra d acu d abrid i d-wwin, amek aɣ-neṭlen. Nekkni, yenna-yas winna, aqbayli d tazerraɛt, ma tneṭleḍ ad d-imɣi, ad d-iffeɣ d ajeǧǧig. Ama nekkni, on est des graines. Ceux qui veulent nous enterrer se trompent. Tfehmeḍ? Wid yebɣan ad aɣ-neṭlen, ad ɛelmen belli nekkni d tizerraɛin. Nekkni, nous sommes des graines. Ad aɣ-tneṭleḍ, ad nemɣi. Meḥya Dda Racid, err kan tawwurt axaṭer ila mi dinna. Semḥ-iyi. Bɣiɣ kan ad d-uɣaleɣ, meḥsub srid akka d-tenniḍ, Yidir, Yidir, meḥsub d azamul, yekkes-aɣ-id, yeddem-aɣ, yekkes-aɣ-id seddaw teḥsirt, ha? Akka, yeɛni llan wid akka d-tenniḍ, aṭas, aṭas i yefkan i tudert-nsen, i yefkan akud-nsen, afud-nsen, Bulifa, Lɛimac, aṭas, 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 même Harun, aṭas, aṭas, mačči d yiwen ad t-id-nadder, Dda Lmulud, aḥuddu, aḥunnu, tisuta i d-iteddun, yeɛni, ad t-id-tafet. Amezruy ur yettettu ara, amezruy iceffu, ha? Aḥuddu, aḥunnu, a Dda Racid. Donc, Dda Racid, Yettaru aṭas, aṭas. Tqeddceḍ aṭas, aṭas, aḥuddu, aḥuddu fell-ak, txeddmeḍ aṭas, aṭas isaragen. Tḍewreḍ akk i tmurt n Leqbayel. Ḥemmleɣ akk tiwellafin-nni, ma tettakeḍ akkenni da, da. Meḥsub truḥeḍ ɣer Fransa, ar Montréal, Kanada, Ottawa, isaragen aṭas, aṭas. Tesɛiḍ waqila daɣen tizrigin, waqila tsemmaḍ-as Afriwen, akka? Akka, Afriwen. Ẓriɣ ma mazal-itt, tqeddcen. Qeddceɣ nekki daymen, tella. Mazal tella. Daɣen tiyit waqila tesɛiḍ yiwen usenfar akkenni, tefkiḍ-t i tsuta-agi d-ikkren akkagi, yettarun, yal yiwen ad d-ifk tikti-ines di taddart-is, ad d-yawi des témoignages, ad t-id-yaru, tagi, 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 akka ad d-iqqim deg umezruy, d acu i yellan. Ar akken ur nettettu ara tineqqiḍt deg umezruy-nneɣ, ad t-id-nelqeḍ d anqaḍ. Ilaq ad nili dans le détail. Il faut aller dans le détail, le plus insignifiant, il faut aller dans le détail. Tura, yella yiwet n teɣri ad tt-id-greɣ, nesɛa tigemmi tameqqrant, un patrimoine très, très important. Yella le patrimoine aqdim, meḥsub 80% nezzi-as-d. D acu tella yiwet n tegnit ur ilaq ara ad aɣ-truḥ. Tagnit-nni n ṭṭrad mgal Fransa, la guerre de libération, la guerre d'indépendance. Tamurt n Leqbayel tefka idammen, ixxamen, tilawin, irgazen, arrac, ayen tesɛa tmurt n Leqbayel akk tečča-t, yečča-t ṭṭrad-nni. Nesɛa deg tmurt n Leqbayel, ma ulac, ulac, nesɛa 4000 n tudrin. Ulac taddart ur yesɛin ara 5, 10, 20, 100 n ccuhada, imeɣrasen. Ass-a tura, llant tudrin i tessedrem Fransa, mazal-itent akken i llant akken. Wagi, c'est un patrimoine historique extraordinaire. Les hommes de médias, les médias, ma ur ṭṭifen ara tura akka, llant kra n tudrin, le génie populaire, la population, teǧǧa-tent akkenni pour l'histoire. Teǧǧa-tent akken. Llant tudrin, yessedrem-itent Fransa, bombardé en 57, 58, 59, 60. Ma ulac, aql-i xeddmeɣ tura des recherches, yeṭṭef-aɣ le confinement-agi, ad ifak, ad nkemmel, aql-i ssekfaleɣ-d, je suis en train d'identifier tous les villages-agi i tessedrem Fransa, i wakken ad ten-nessekcem dans le patrimoine. I wakken ad tsawent, ad uɣalen c'est notre histoire, d amezruy-nneɣ nekkni. Tamam? Llant tudrin dagina deffir Bgayet, llant deg Lǧurǧura, llant deg Lbiban, llant deg les Babors, llant deg les Hauts Plateaux, deg Sṭif, llant évidemment deg l'Aurès, llant un peu partout, des villages rasés par l'armée française, et la population, le génie populaire, a décidé de les laisser tels quels, comme témoins physiques, témoins physiques. Nnig Uqbu, tella taddart anda yettili le quartier général n Ɛmiruc, At Ɛmer Uzeggan, At Ɛmer Uzeggan, taddart-nni tesɛa waḥed 300 yexxamen, tbombardi-tt Fransa en 57, tɛawed-as en 58, eh ben, imezdaɣ n taddart-nni, tura ǧǧan yiwen wergaz kan dinna yettɛassa ɣef taddart. Taddart attan akken ma tella. Win yebɣan ad ixdem un film, win yebɣan ad ixdem, yeɛni, sur l'histoire de la région, il y a des endroits extraordinaires. C'est notre rôle, qbel ad nemmet, qbel ad d-neǧǧ i warraw-nneɣ ayen tacbaḥt i xedmen lwaldin, ayen i xedmen imawlan-nneɣ yecbeḥ, ad t-id-neǧǧ i warraw-nneɣ. I wakken arraw-nneɣ azekka ad refden iqerray-nsen anda i bɣun ilin, deg Marikan, neɣ deg Lkanada, neɣ deg l'Afrique du Sud, neɣ deg Lmerruk, neɣ anda i bɣun ilin ad refden iqerray-nsen, nekkni d agdud yettnaɣen ɣef tlelli. Ur nezmir ara ad neqbel ddel. Abaden. Leɛmer akk, i lebda, yiwen ur yezmir ad ɣ-iɛfes. Tagi ad tt-id-slen akkit leǧnas, widak-agi i ɣ-iḥekmen akkagi, wid ur ɣ-iḥkimen ara, d wid iṭṭamaɛen ad ɣ-ḥekmen, ad ɛelmen belli nekkni d arraw n tlelli, d arraw n Yugurten, d arraw n Masensen, ur nqebbel ara ddel. Ur nezmir ara i ddel. Ur d-nettaǧǧaw ara lwarata n ddel i warraw-nneɣ. Tagi, ilaq ad s-slen. Suref-iyi. Tanemmirt a Dda Racid. Ḥedd aḥnu fell-ak. Teẓriḍ a Dda Racid, win i ken-yesɛan akka am keččini, xas ur ttagadet ara, tisuta i d-iteddun, yeɛni, d abrid-nwen ara ḍefrent, ara tebɛent. Tanemmirt-inek a Dda Racid a gma. Akka a gma, akka, suref-iyi deg leɛnaya-k. Tanemmirt-inek seg wul-inek, meḥsub seg idammen-inek, seg wul-inek, ḥedd aḥunu. Donc, tajmilt-agi-ni, donc, tajmilt n Dda Racid i umeddakel-ines, unaẓur, i Ḥamid Cariat i yessen d ameddakel-ines, i unaẓur Yidir, i uzamul Yidir. Tanemmirt-inek, diɣen yewwi-d diɣen kra n tegnatin ɣef tmurt taqbaylit, ɣef wayen i ilaq ad t-iseḥbiber. Dda Racid d agerruj, ilaq ad t-tebɛem, ilaq ad s-nsel, axaṭer yal ass yettaru-d akkagini di Facebook, yettruḥu yal, iḍewwer-d akk i tudrin, yettnadi. Meḥsub iɛebba taɛekkumt annect-ila-tt, ilaq ad s-nefk afud. Tanemmirt-ik a Dda Racid, aḥuddu aḥunnu. Yezmer lḥal ad nuɣal akka deg yiwet n tegnit-agi tasgilt, ma tebɣiḍ ad nawi akkagini imeslayen, akken tisuta-agi d-iteddun, ad d-tafeḍ iberdan, meḥsub-ik, ara ḍefreḍ. Aḥuddu aḥunnu. Ur ẓriɣ ara ma tesɛiḍ awal n taggara, atan usawaḍ ar ɣur-k a Dda Racid. Awal n taggara, ad d-iniɣ kan i tsuta-agi i d-itebɛen, refdet aqerruy, refdet iman-nwen. Tesɛam taɛkumt d tameqqrant, imawlan-nwen d izmawen, tiyemmatin-nwen d tiseddiwin, ur d-tefrurim ara deg ulac. Taɛkumt-agi d ccan ameqqran. Aql-iken-id atan tesɛam imezwura-nwen, d lɛibad yerẓan asalu, d lɛibad leɛmer ibubben taɛkumt, leɛmer iqbilen ddel. Deg wasmi i d-kkren, d nutni ttazzalen ɣef tlelli, ttɛawanen win ur nezmir ara, ttaken afus i win yeɣlin. Kunwi kemmlet, ilaq ad tkemmlem deg ubrid-agi imawlan. Nekkni ttqadaren-aɣ leǧnas akkit, s wayen i nxeddem, s wayen i d-nettak, mačči s wayen i d-newṛet. Mačči d lwarata i d-newwi, ttqadaren-aɣ neɣ ttagaden-aɣ medden. S wayen i d-nettak i ddunit. Ulac tamurt ass-a, igi ulac aqbayli, gar tqucac, gar taqacuct. Ad truḥem ar Marikan, ad tafem dinna Leqbayel parmi les grands chercheurs n ddunit. Ad truḥem ar Fransa, ad truḥem ar la Suède, ad truḥem ar la Chine, ad truḥem anda i tebɣum truḥem, ad tafem imawlan-nwen dinna zwaren, ad tafem Leqbayel dinna cerrfen-aɣ, ɛedlen-aɣ azal ameqqran, ssulin ccan-nneɣ ar igenni, ttadren-aɣ-d timura, medden akk ttadren-aɣ deg lxir, ttadren-aɣ deg ccajaɛa. Aqbayli mačči d win yettmuddun afus-is bac ad s-d-fken, yettmuddu afus-is bac ad isellek win iruḥen ad iɣreq, neɣ win iruḥen ad iɣli. Leɛmer aqbayli i yettwaɛfas. Aqbayli yesɛa izamulen imeqqranen, yesɛa abernus-is. Leɛmer i yexnunes ubernus deg uqbayli. Abernus ma yefka-yak-d uqbayli, yedli-k-id s ubernus, ruḥ ṭṭes tenneḍmaneḍ. Aql-ik-id ddaw yiferr-is, ddaw leɛnaya-s i telliḍ. Ad yemmet deg lǧal-ik. Ihi, tigejda-agi, les valeurs-agi i d-ǧǧan imawlan-nneɣ, nekkni ad tent-nezreɛ, nekkni ad tent-nfek i tsuta i d-iteddun. Nekkni d wagi i d ccɣel-nneɣ tura. Ur tufiḍ d acu i ɣ-d-iqqimen, aql-aɣ meqqrit, ayen i ilaqen ad t-nexdem, nexdem-it, mazal-aɣ tagi, ur ilaq ara ad iqres rrebg n tjaddit, rrebg n tneṣlit, ur ilaq ara neqbel ad t-gezmen yiɛdawen. Wagi d awal-iw n taggara, tanemmirt-nwen. Ur d-sella ara mliḥ. Semḥ-iyi a Dda Racid. Semḥ-iyi kan dqiqa, bɣiɣ kan ad smektiɣ i wigi d-isellen, waqila turiḍ, amek i s-qqaren, l'Olivier en Kabylie entre mythe et réalité, akka? Ur ẓriɣ ama wagi d aneggaru turiḍ, turiḍ diɣ tikit, le rêve. Uriɣ 19 n tektubin, 19. 19, aḥuddu aḥunnu. Uriɣ wagi ɣef uzemmur, uriɣ Le rêve des momies, uriɣ Les derniers Kabyles, uriɣ Le chant de pain et de sel, uriɣ Ussan uzemmur deg tmurt n Leqbayel, s teqbaylit, Uriɣ timucuha n Leqbayel en quatre langues. Rebɛa tutlayin, yiwet tmacahut. Matalan, Baba Inuba, ad tt-tafeḍ s teqbaylit, s tegnizit, s trumit, s taɛrabt, dans le même bouquin. C'est destiné aux scolaires. Uriɣ adlis ɣef Si Muḥend U Mḥend, Inig aneggaru n Si Muḥend U Mḥend, Le dernier voyage de Si Muḥend U Mḥend. Uriɣ ccnawi n Ǧamal Ɛellam, yeffeɣ-d ilindi, akk la compilation des chants de Ǧamal Ɛellam avec traduction s teqbaylit, s tmaziɣt. Mačči d yiwet, aṭas, sɛiɣ-ten, les ouvrages i uriɣ. Uriɣ timucuha n wuccen, Le pèlerinage du chacal, yeffeɣ-d dinna deg Fransa. Deg Fransa ssufɣeɣ-d waḥed xemsa. Uriɣ Lexrif n Leqbayel, L'automne kabyle, yeffeɣ-d dinna deg Fransa. Uriɣ, isem-is, i d-yeffɣen deg Fransa daɣen, L'Olivier entre mythe et réalité, yeffeɣ-d L'Harmattan. Uriɣ La Souffrance, SOUS tiret France. Asmi yella ddaw Fransa. La Souffrance, c'est un récit intimiste d'un enfant. Aqcic ameẓyan deg lgirra-nni. D nekki, c'est autobiographique, c'est un récit intimiste. Uriɣ, aṭas i uriɣ akkenni. Tura, ma irad Yillu, ad naru kra yidlis akka ɣef Yidir. Atan bdiɣ jemɛeɣ-d akkit ayen i ilaqen. Deg syagi ar d-izzi useggas ɣef tmettant-is, ad d-nessufeɣ taktubt. Aḥuddu, aḥuddu fell-ak a Dda Racid. Keččini daɣ d azamul. Ata wigi i ɣ-d-isellen, ilaq ad tnadim ɣef wayen yura Dda Racid, seg wul i d-yusa, seg wul n teqbaylit i d-yeffeɣ. Tanemmirt-ik a Dda Racid, imi telliḍ yid-neɣ ass-agi-ni. Sslam d ameqqran i Bgayet, i Tizi Wezzu, i tmurt n Leqbayel, i Uqbayli anda ma yella, d Umaziɣ anda ma yella, di ddunit, en fait, deg umaḍal s umata. Tanemmirt-ik, ar timlilit, ad nemlil deg Montréal neɣ deg Bien sûr, bien sûr, a Dda Racid. Aḥuddu aḥunu fell-ak. Ṣaḥit a gma, ṣaḥit. Tanemmirt-inek, seg wul zeddigen. Ḥadret iman-nwen dinna. Ḥwaǧ-iken. Tanemmirt. Ruḥ di talwit d tafat. Tanemmirt. Awi talwit, awi talwit. Azul, azul i tal i ɣ-d-isellen, azul i yal win i ɣ-d-isellen, i ɣ-d-ittwalin di lweqt-agi-ni. Aql-aɣ srid, srid lakked gma-tneɣ Racid Ulebsir. Azul fell-ak a Dda Racid. Azul a gma, azul, azul, merḥba yes-wen akkit. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant imi d-terriḍ lubga-agi-ni. Tanemmirt, aḥuddu aḥunu fell-ak. Acu i ɣ-d-isemlalen ass-agi-ni, yeɛni, isemlal-aɣ-id tamettant n gma-tneɣ Yidir, anaẓur, anaẓur ameqqran, acennay ameqqran. Dda Racid, imi tesliḍ yewweḍ leɛfu Rebbi Ḥamid Cariat, Yidir, d acu d iḥulfan-inek a Dda Racid? Tamenzut, d tasusmi, ggugmeɣ, tewwet-iyi tsusmi, ɛerqen-iyi lehdur, am akken d gma ameqqran, cwiṭ kan i s-yugar netta deg leɛmer, meḥsub akken i d-nekker deg Dyar Sɛada deg Lezzayer, leɛwam-nni n 60. Akken i netturar, akken i nettali, i nettṣubbu deg les escaliers, netta yezdeɣ deg lbaṭima-nni, la tour n Dyar Sɛada, nekk yella ɛemmi dinna, akken i lliɣ qqareɣ deg lycée. Ihi nettemlil akkit dinna, tessemlal-aɣ-d tgiṭart. Ndawar, netta yessen ad ilɛeb giṭar, yella yiwen mmi-s ɛemmi daɣen yettekki, yettili deg la RTA, deg la radio, Xaled, atan mazal-it d lḥi, ixeddem daɣen la guitare. Ndewwir akk dinna d ilmeẓyen, nekkini lliɣ deg lycée, imawlan deg taddart i qqimen deg Zmalt, kada, ihi meḥsub ɣur-sen kan i ttiliɣ din. Gma, yettusemma d tagmat. Imi sliɣ yemmut, d acu ad k-iniɣ, tejreḥ tasa-w, d ayagi zemreɣ ad t-id-iniɣ. Am win i ɣ-iwten s ujenwi, dayen, ẓeqfen lehdur. Fehmeɣ-k-id, fehmeɣ-k-id, a Dda Racid. Dda Racid, ṣafi, keččini, akken i d-tekkrem akk-nni d Yidir, meḥsub Yidir tessneḍ-t, ama ahat uqbel ad yili d acennay? Qbel ad yili d acennay, imi yella étudiant, netta yella étudiant, yezwar-aɣ s kra n lesnin à l'université, xedmen les hautes études, mi d-nelḥeq nekkni zdeffir-s, d acu nmuqul-it, deg lweqt-nni déjà nmuqul-it am akken d lɛebd i izemren ad d-yawi abrid ajdid, lḥaǧa ur nessin ara. Yettsemma, il avait les prédispositions. Tsemma, ma ziḍ ma tilim akken en groupe, la dynamique de groupe. Yella toujours, yella yiwen toujours, netta d aqerruy le groupe. Am akka deg l'équipe de foot, il y a toujours un meneur. Netta i d le meneur deg lweqt-nni. Netta i d le meneur, nmuqul-it, amek i yelsa, atan aserwal-ines lɛali-t, tili tebluzt-ina ur s-yeɣliq ara taqfalt, c'est un peu, c'était le grand frère, le grand exemple. Et puis, yeɣleb-aɣ s yiwet, ur iḥemmeq ara. C'était quelqu'un de posé, de très, très posé pour son âge. Deg lweqt-nni, nekkni, matalan, nettelɛab lfutbol dinna, yugser, tella une grande place, Tizantin akk dinna deg Lmuradiya, nettelɛab lfutbol, netta ur yettekki ara. D-iɛedda kan mebɛid, ad d-imuqel, ad d-indeh, ad t-nẓer ini nwexxer, nettsetḥi-t, presque, neẓra amek akken. Il était plus grand, il était Yesɛa le charisme-agi-ni de umdan yersen si zik. Yesɛa lhiba, mi ara d-yini ameslay, nesmuzgut. Ma ki d-nekker, nekkni deg tmurt n Leqbayel, lɛebd ameqqran, nettaɣ-as awal. Ki d-nekker, c'est l'éducation de tudrin. Netta, tout de suite, on l'avait adopté, am akken d netta i d le guide. C'était le guide, c'était le meneur. Am akken ma yella kra i ilaq ad t-nexdem, ad t-id-nexdem i netta, netta ad t-izzeḥlellin, netta ad s-ifken afud i wayen i d-nefka akken. Ula d tikti, ma nesɛa une idée, am akken on devait la passer dans son crible, ilaq ad s-tt-nefk i uɣerbal-is netta, ad d-yini ma telha neɣ diri-tt. Il avait un ascendant, akka, c'était naturel, il avait un ascendant sur le groupe, quoi. Tanemmirt, yeɛni, d tnagit, yeɛni, ur s-nesli ara tagini, aḥuddu aḥunnu, d un bon témoignage, yeɛni, a Dda Racid, tanemmirt. Tura, Ḥamid Cariat. Ḥamid Cariat, melmi twalaḍ ass amezwaru s tgiṭart? Amek teẓriḍ belli k-yekkat agiṭar? Ad k-id-ḥkuɣ, uɣaleɣ-d deg lycée, mlaleɣ-d, yella yiwen mmi-s ɛemmi yemmut tura, ad t-irḥem Rebbi, c'est un informaticien, c'était un ami intime. Netta d Yidir, akken d tiziwin, ils ont le même âge. L'informaticien-agi, c'était quelqu'un de valable, et il était, ixeddem d Honeywell Bull. Dinna à Alger, c'est l'un des premiers qui xedmen les logiciels i Sonatrach et tout. Donc, il avait un bon salaire, il avait une bonne situation. Yesɛa une voiture, une 204, je crois, neɣ kra. Et c'était lui un peu le repère. Ar ɣur-s i d-nettemlili. Yesɛa axxam dinna deg Diyar Saɛda. Et Yidir yettas-d, yettṣubbu-d. Mmi-s ɛemmi-agi yezdeɣ au septième étage, neɣ au 12e, Yidir waqila yezdeɣ au huitième. Donc, soit win ad yali, soit win ad iṣubb, il s'arrangeait toujours bac ad nemlil autour de la guitare. Et il y avait toujours Yidir qui avait une guitare. C'était une drôle de guitare, hein, c'était une guitare simple, avec une guitare sèche, artisanale, taqdimt, ur ẓriɣ ara ansi i tt-id-yewwi, qqaren-d waqila d Meẓyan Racid, ad t-irḥem Rebbi, i s-tt-id-ifkan. Meẓyan Racid, c'est un très, très grand poète, tessneḍ isem-agi, Yeɛla Mḥend, isem-is Yeɛla Mḥend, ad t-irḥem Rebbi, d aḍeggal en même temps, c'est un parent. Donc, Yidir, il grattait des notes. Deg lweqt-nni, c'était la mode, c'était un peu les dandys n Fransa, Christophe, n wakken akk widak, Johnny Hallyday, et cetera. Il y avait un peu le Grimo Wright, nsell akka des musiques deg lweqt-nni. Et par mimétisme, Yidir, il mettait la main, dès qu'il mettait la main, il y avait des notes qui sortaient. Et c'était pas n'importe quelle note. C'était des choses, yeɛni, d leḥwayeǧ, ma ak-d-iniɣ, am akken tagiṭart-nni thedder-d s teqbaylit. Amek akken i nettḥussu, nekkni nekker-d, ẓriɣ, nekkni nekker-d s tmucuha. deg tmurt n Leqbayel. Rrif n lkanun, laẓ, cwiya n usemmiḍ, donc ihi zzuzunen-aɣ s tmucuha, asmi yenna-ak-d Yidir yettgrati akken yekkat-d kra n les notes. Yuɣ lḥal déjà, yenna-ak-d, il y avait l'influence n wagi, n Meẓyan Racid. Il y avait le milieu-nni n Meḥbubati, la rue Rocheferry, la radio. Tfehmeḍ, il y avait les studios Oasis. C'était tout un monde, tfehmeḍ. Dawaren akkit dinna, c'est un microcosme artistique. Et il y avait cette tendance de modernisation. Déjà, Meḥbubati, il était dans la modernisation du chaabi. Et il y avait cette idée de moderniser le kabyle, la chanson kabyle. Ur nettɣama ara kan, s leqder, yeɛni, leqder ameqqran i Dda Crif, Ṭaleb Rabaḥ, Yeḥyaten et tout, mais le registre-nni yettbin-d am akken yesɛa, tḥudd-it-id la Méditerranée, yezmer ad yeffeɣ berra. Et l'idée, tikti, amek deg lweqt-nni, le cousin-agi d Lḥasen, c'était quelqu'un qui voyageait, il était dans l'informatique, yettruḥ yettuɣal, et c'était l'ami intime n Yidir. Alors l'idée centrale, c'était amek ara teffeɣ ccna n Leqbayel ar berra. Semḥ-iyi kan, a Dda Racid, nebɣa kan ad nẓer, yeɛni, ma yella d tikti-agi-nni, ccna taqbaylit ad teffeɣ ar berra, tella deg uqerruy-ines, tella meḥsub-ik d iswi i Yidir d wid yellan yid-s. Semḥ-iyi kan, diɣen tigi tzemreḍ kan ad tṣubbeḍ ciṭuḥ l'écran-inek bac ad tbineḍ bien. Akka? Akkenni, tanemmirt. Nniɣ-ak tikti-agi tella d asalas, tella d tajgut. C'était le pilier central de toutes les créations, les motivations. Akk les jeunes-nni i yettemlilin, nniɣ-ak, on était une dizaine parfois, et puis c'était pas toujours les mêmes. Ttbeddil. Xber kan ata yusa-d yiwen ur t-nessin ara, ata tfehmeḍ, nettemlili-d ar lkuza-agi n Lḥasen. Et l'idée, c'était ça. C'était l'idée. Ilaq taqbaylit ad teffeɣ, ilaq taqbaylit ad teffeɣ berra. Suref-iyi kan, ttlaɛin-iyi-d. Nniɣ-ak, tikti yettsemma deg lweqt-nni tuli-d tekti-agi n tmagit, l'idée de l'identité. Nhedder, nettmeslay deg l'université, ma tecfiḍ, d lweqt-nni i yella Dda Lmulud yesɣaray taqbaylit, umbeɛd menɛen-as, ur yesɣaray ara taqbaylit. Tella ihi yiwet l'atmosphère, yella yiwen uxxam akkagi, anida i teddawar tikti-agi, amek ara nekkes cckal i uɛudiw, akken i neqqar. Amek ara nserreḥ i tikli, comment supprimer les entraves. Amek i nezmer ara nexdem, ma yehwa-yak tasertit, meɛna s yidles. Comment faire jouer à la culture un rôle de porteur politique. Axaṭer politiquement, c'était impossible. Yezmer ad d-inṭeq, yezmer ad d-yili lweqt-nni leɛwam n 70. Ihi, wigad-agi i yeddawaren deffir n Yidir, mačči weḥd-s kan, aṭas i yellan, ismawen n musnawit. Ttnadi aniwa amnay, quel est le pionnier, aniwa wagi ara yeddmen tikti, ad nreẓ s-yes asalu, ad neldi abrid, ccna n Leqbayel ad tcuq lebḥer, ad tezger akkin ar l'Europe. D wagi, tagi d tikti n leɛwam 70. Ma nniɣ-ak, yella yiwen, ad t-irḥem Rebbi, d Meẓyan Racid, i ibubben tikti-agi. C'est lui le géniteur de cette idée de l'internationalisation et l'universalisation du chant kabyle. Et le hasard a bien fait les choses. Neẓra amek i yexdem Yidir. Nekkni, nniɣ-ak-d, nekkni les jeunes, on était tenus en haleine. Yidir asmi yebda, il a fait la mélodie n Baba Inuba, le texte yusa-d sɣur Ben Muḥemmed, ad s-nceyyeɛ azul syagi. Tikti, amek ara teffeɣ la mélodie-nni, mbeɛd Yidir, il avait construit, il avait composé la musique, mbeɛd iddawar menhu ad tt-icnun. Iruḥ yeẓra Ayt Meslayen, yerḥem Rebbi. Yenna-yas ur cennu ara. Yeẓra Newwara, attan d lḥi. Tenna-yas mačči, ur tettmug ara i taɣect-iw. Iruḥ yeẓra-d Ǧamal Ɛellam. Ǧamal Ɛellam qui l'a mis sur la voie. Tagi, je peux témoigner parce que j'étais au courant. Yenna-yas Ǧamal Ɛellam, hawet-iyi-d kan, dagi deg Bgayet. Iɣenna-yas-d Yidir, yenna-yas d acu i k-ixuṣṣen? Tesɛiḍ taɣect xir n taglaw. Yenna-yas tesɛiḍ le coup de la guitare, yenna-yas tu maîtrises le quart, tu maîtrises akk les notes, d acu i k-ixuṣṣen? Yenna-yas tagi d ayla-k. Yenna-yas tagi ara ak-d-ixedmen iferrawen, tu vas être un très grand artiste. Universalisation du chant kabyle. Et le hasard a bien fait les choses. Neẓra amek i yexdem Yidir. Nekkni, nekkni les jeunes, on était tenus en haleine. Yidir, asmi yebda, il a fait la mélodie n Baba Inuba. Le texte yusa-d sɣur Ben Muḥemmed, ad s-nceyyeɛ azul syagi. Tikti, amek ara teffeɣ la mélodie-nni, mbeɛd Yidir, il avait construit, il avait composé la musique, mbeɛd iddawar menhu ad tt-icnun. Iruḥ yeẓra Ayt Meslayen, yerḥem Rebbi. Yenna-yas ur cennu ara. Yeẓra Newwara, attan d lḥi. Tenna-yas mačči, ur tettmug ara i taɣect-iw. Iruḥ yeẓra-d Ǧamal Ɛellam. Ǧamal Ɛellam qui l'a mis sur la voie. Tagi, je peux témoigner parce que j'étais au courant. Yenna-yas Ǧamal Ɛellam, hawet-iyi-d kan, dagi deg Bgayet. Iɣenna-yas-d Yidir, yenna-yas d acu i k-ixuṣṣen? Tesɛiḍ taɣect xir n taglaw. Yenna-yas tesɛiḍ le coup de la guitare, yenna-yas tu maîtrises le quart, tu maîtrises akk les notes, d acu i k-ixuṣṣen? Yenna-yas tagi d ayla-k. Yenna-yas tagi ara ak-d-ixedmen iferrawen, tu vas être un très grand artiste. Si Ǧamal Dda Racid, oui. Awal s tament akken qqaren, amek tikti-agi n Yidir, meḥsub iruḥ inuda-d awal ara yecnun tizlit-agi-nni, Baba Inuba. Amek meḥsub ar ɣur-s ilaq ad teffeɣ meḥsub s ṣṣut ḥnanen, neɣ meḥsub bɣan ad fken un bon coup, yeɛni afud ameqqran akken ad teffeɣ, ad teṭṭerḍeq, neɣ amek? Yeḥwa, deg lweqt-nni, netta, Yidir, deg lweqt-nni, il était dans un contexte anida il était géologue, netta, il avait fini ses études, il avait une carrière qui était destinée ad iruḥ ad ixdem le pétrole, c'est un ingénieur, tfehmeḍ, donc iban-as-d ubrid-is. Abrid ad iffeɣ d acennay, ur d-iɛedda ara akk deg lbal-is ad yuɣal chanteur professionnel. Fehmti? Ihi, deg lweqt-nni, yenna-yak c'est un bon produit, neqqar-as akkit d ayen icebḥen, neɣ yella lkuzan-nni, yal ṣṣbeḥ ad d-iffeɣ s yiwet n lexbar, atan Dda Crif waqila yeqbel ad t-id-isteqbel, atan Meẓyan Racid yemlal-it deg studio flan, atan wihin, des nouvelles akka yeddawar autour n Baba Inuba-agi. Nekkni nettraǧu am akken on attendait tayemmat ad tesɛu kra n gma-tneɣ amecṭuḥ akka, on attendait un bébé, on attendait la délivrance. A Dda Racid, tebɣiḍ ad d-tiniḍ, semmeḥ-iyi, tebɣiḍ ad d-tiniḍ gar-awen déjà yecna-yawen-tt-id Yidir? Nesla-yas, oui, yecna-tt-id mačči tikkelt, mačči tlata, mačči rebɛa, iɛawed la version, yeḥbes-itt, nuɣal yuɣal iɛawed-as, yuɣal yerna kra n les notes, yuɣal iɛawed imeslayen, ewa, ça a duré waḥed aseggas. Ça a duré du temps. Bon, ki ttruḥuɣ ɣer lycée, ttuɣaleɣ-d. Ma ad uɣaleɣ deg lycée tameddit, j'étais pressé d'aller chez lkuzan-nni, de voir ce qui se passait. Ama on attendait, kagi, mbeɛd tikwal ad t-naf ulac ula yiwen, neččeḥ akken ad nerju cwiya, azekka-nni ad nsel belli ata yusa-d, il y avait un autre cousin, i yellan deg la RTA, Khaled Oulebsir, c'était un organe, il faisait des émissions netta daɣen il gratte Grimo Wright, widak-nni ismawen-nsen, le jazz et tout ça. Donc il était à côté, il a arrangé, diri-tt la note-agi, il faut ajouter ceci, il faut enlever cela. Bon, c'est tout un monde de jeunes, mais c'est, ma yehwa-yak au début, am akken c'était pas sérieux, tfehmeḍ, am akken d turart, d tiqeṣṣert. Puis il y avait des gens derrière. Meẓyan Rachid, c'est lui le vecteur, hein. Il était derrière, yal tikkelt ad d-isseqrab. Anda wwḍen lecɣal. Anida il est, ah, c'était lui le porteur, yeɛni daxel tasa-s, daxel wul-is. Meẓyan Rachid, teẓriḍ, netta i yettɣenni Nna Faḍma n Sumer, yettɣenni, et lui, il était dans la modernité, netta i ixedmen tacemlit-nni anda i mlalen 12 icennayen n Leqbayel. Ihi, ur selleɣ ara mliḥ. Aɛarus ubernus, netta i t-yuran. Voilà, acḥal i yura i medden, acḥal i yekteb, il a écrit 1000 poèmes, Meẓyan Rachid, il a lancé acḥal d acennay. Donc, iɛuss-d, iɛuss-d. Ben Muḥemmed daɣen iɛuss-d, le sort, la mélodie, amek ad teffeɣ. Ɛussen-d akkit, ɛussen-d akkit d acu ad d-ilalen. Est-ce que le porteur du projet était fiable? Ma akka teskelfeḍ yiwen ad k-d-ixdem une mission, ad tɛasseḍ ma tt-yessiweḍ neɣ xaṭi. Ad s-tefkeḍ i yiwen une responsabilité, est-ce que ad yessufeɣ, ad yerẓ asalu neɣ xaṭi? Et il n'a pas déçu. Yidir n'a pas déçu. Dda Racid, ma tecfiḍ akka, ass amezwaru mi d-teffeɣ akkagini, yecna-tt-id Yidir. Ass-nni, wellah ma cfiɣ, waqila c'était au milieu de la semaine. Sawlen-aɣ-d, un groupe akken, sawlen-aɣ-d, yak atan dayen, il a enregistré chez Oasis. Alors, nekkni, on était étudiants, on était une dizaine d'étudiants. Nruḥ, on était peut-être, ur ẓriɣ ara, on était les premiers, newwi-d akarṭun, les disques-nni 45 tours. Le recto d Baba Inuba, le verso Tamacahut n Tsekkurt. Tamacahut n Tsekkurt, c'est un poème n Sidi Qala. Sidi Qala, c'est un poème, yudder-it-id Dda Lmulud, les poèmes kabyles anciens. Akka, oui. C'est un poète, la région-agi Berbacen, At Jlil. Yeǧǧa-d taqsiṭ deg Ifrax, akked yeǧǧa-d un corpus important de poésie. Tamacahut-nni n Tsekkurt, yeddem-itt-id sinna Yidir. Neɣ yexdem-as une belle mélodie. Alors, nekkni imar-nni deg lweqt-nni, on avait ramené une vingtaine de disques. D acu i nexdem? Newwi-ten i les coopérants. Nekkni, on était étudiants à la fac. Newwi-ten i les coopérants étrangers. Dagi ad tfehmeḍ l'idée, nebɣa ad nessufeɣ taqbaylit ar berra. Et les premiers qui ont écouté Baba Inuba, ça a l'air paradoxal, mačči d Leqbayel neɣ d Iǧadriyen, c'est des Français et des Russes. On leur a donné les disques gratuitement. Nenna-yasen, il faut que vous écoutiez et vous sachiez de quoi nous sommes capables. Waouh. C'est en 73.